horas madihita saluhutna di hamu kadamang do dainang manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion nitu hatta Jesus Kristus adorak sota paradi hatta nitu hatta cumulu mahita martangyang dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus tu hatai. Amen. Hatan itu hatan nagabe jamita di minggu palima hodung Trinitatis 17 Juli 2022. Imana tersurat di Lukas 10 sia ayat sadaro di ayat 10 dohot topik minggu Yesus mengalului dohot paluahon namago. Yesus mencari dan menyelamatkan yang hilang. Hujahama dihita songonoma didok hata nito hatta. Dungi dibongoti laos dibolus ibana ma huta Jeriko. Jadi adong madisi sahalak idupnya kasih jalobeo namargoar Sakeus namora do ibana. Dipangidorohana naing idaun na rupa ni Jesus alai daktar baheca siala na toropi ay perdaging namekmet ibana. Gabi marlujung ibana tujulu dipanay ma haugalagala sada ang giat di ida ibana ay ido dalan sibuluson na. Dung sahat tu si mamereng ma Jesus tu gijang laos ni nama madok ibana. O Sakeus hatok mahomijur ay ikosorangau tu jabumi sadarion. Jadi hatok may bana mijur las rohana majako Jesus. Marnidai marungutungu mana sida sude madok na sorang bebana hape tu halak si pardosa. Gabiro masih Sakeus didok matutuhani. Ulu Tuhan satonga niaka artakima huleho tuakana pugus. Jala ia adong nahuangati siopak lopik ma hupaulak. Jadi didok Jesus matu ibana dapota tua do pangisi ni jabuon sadarion ai pino parnisi Abraham do nang ibana ai narodo anak ni jolmai mengalului jala paluahon namago ima hata nitu hatta di hamua kadongan saha porsiaon di bagasan guar nitu hatta Jesus Kristus guar Sakeus manang Jakius di hata Indonesia di dok molo di hata Gurik Jakayos di hata Heber Jakai na di papedek sian goar Jakaria manang Sakarias lapatan na orang saleh manang halak na daulat orang benar manang na bonar. Jadi namar guar si Sakeuson dus may doho namar guar si daulat manang si bonar molo di halak Batak. Alai perlu do ingotota akan namar guar si Sakeus manang si daulat manang si bonar dang otomatisi aka na daulat manang na bonar ate. Lapatan ni guarido daulat manang bonar. Da adong do taida maralo manang dang hobar guar tu pangalaho anggo guarna soina madingganna alai pangalahona dakko bartu guari sidame duniang guarna alai sai holan na merbeda do ditahi si sitong do guarna alai holan na marsalaan molo makkatahi si jujur do guarna alai holan na mergabus do diboto si bosur do guarna alai lalap holan na malhe dakya busur ima jurupa ni contona satabiate tuaka namar guari holan itu tu adong do guar tulut songon guarnai pangalahona alanima dak sudi namar guar sidame mabahing gutur adong no namar guar sidame ala laos tutudo ibana si buat dame jala dame do nang rohana suak songoni do nang namar guar si jujur do halakna tak pola olo mangoto-otoi si tigor
tigor-tigor do halakna. Dak pola olo piol-piol. Hamo kadongan suak songonido nang si Sakeus na tabigi di baga sa turpukon, sian berita nei molo tapay hutiu nak kiningan turpuki hira songon guarnaido pangalahona. Burjudo ibana. Ay macailas do rohana majako Jesus tu bagasna. Jala sian komitmen naipe imana nido na tu Jesusi tarida do siani jol manaburjudo ibana songon guarnai. Holani tutu nunga sangat terlanjur halak mencap ibana halak na jahat, pemeras, perdosa, dohot akacap na asing dope, siala ulau nai. Anggo pribadina, jol manabur judo ibana sumatu guarnai. Jadi dang ala guarnai asaga bedidok ibana perdosa dao. Alai alani ulau nai do. Gudang do na tua-tua dang olo mabahen guarni geleng na si Sakeus. Alani cap nakiningani. Suaksoni guar Judas misalna, nang guar Thomas. Alanu nga sangat terlanjur halak mencap negatif tu akan namar guar si songoni. Hape macai dinggat do guari. Halak na manang pribadi ni na puna guarido na bermasalah. Sarupa do songon si dame nak kiningan, si jujur doho si pitori, doho si sitongi. Pribadi na do na bermasalah. Alani dang bui itor tacap rupani negatif akan namar guar si songoni. Jadi sotung medir hita mabahin guarnya kagelekta manang pahopu marguar si Sakeus, si Judas manang si Thomas. Dungi muse dang alani guarnai gabe pedek si Sakeus dao. Memang na dasar na pedek do ibana. Na pedek do halakna. Jadi rupani sotung adong madok akan namar guar Sakeus akan na pedek-pedek mai ninna dao. Dang otomatis akan namar guar si Sakeus gabe pedek-pedek halakna. Hamo kadongan macetak kas do didok di bagasa turpuki sahalak namora do ibana. Dia seorang yang kaya. Terlepas ya dia hamorau nai, orang bisa berkata bahwa kekayaannya hasil dari pekerjaannya memeras orang, dari hasil korupsi dan lain-lain. Terlepas ya ni, ala ibu isa jodo hamorau nai sian gaji ni ibana siala ulau nai. Aita bayak ko manuaing iduk ibana kepala. Songon kepala manang direktur perpajakan may ibana molo di hatanuaing. Ahaso mamura ate, ahaso gudang hepeng na. Alay nang pe mamura ibana, dang gabi sombong ibana, dang gijang rohana, alay burjudo ibana. Hamo kadongan saha porsyaon, namora do didok si Sakeus alay ideon hirana adong do sesuatu na sosikop di ibana. Jadi keinginan ni ibana naing mamering Jesusi, hupikir dakolan sekedar naing pajupang dohot mamering Jesus ibana sape pola majakit tau. Ia memang kaya raya, tetapi sesungguhnya ia orang yang paling kesepian, lonely. Asa kekayaan manang hamoraon dang jaminan HP mabahen marhasonangan manang bahagia sasahalaki. Kebahagiaan tidak bisa diukur oleh uang, harta dan materi. Mamora peibana belum tentu bahagia, dang otomatisi. Imana taida sian si Sakeus. Tupa adong dona songoni di bagasan partikianon. Ada sesuatu yang kosong dalam hidupnya. Asa dakolan hamoraon nariko dinguluon. Dakola kepeng, dakolan arta. Manang sinamot. Seseorang itu butuh teman. Seseorang itu butuh dihargai. Seseorang itu butuh dicintai. Seseorang itu butuh pengakuan dan penerimaan. Ia tung namora jongi bana hape dangadong na mengakui hamorau nei hacik dui. Ia tu penamora ibana hape dangadong dongan na madau sudi sumisi sudi.
Ia tung namora ibana, hapida ngadong naulo marsaur dohot ibana. Sedia hacik mayate. Oman na nialaman ni sisa kiusi. Jala ra adong do nasongoni sahatu tikion. Alani begitu didok Yesus naing sorang Yesus tu jabuna, soi na malas ni rohana. O Sakius hatok mahomijur. Ay ikos sorang au tu jabumi sadarion ni na Jesus tu ibana. Maru lupulup todina. Hatop ibana mijur sian hawi. Budang dunian na keberatan narui Jesus tu jabuna, alay dang peduli be ibana di si alalas ni rohana. Dang bui be abat-abati ora-orai mangabati las ni rohana majakku Jesus di jabuna. Akamang dohot taminang si jalobeo macai dihasugun halak Yahudi dui sangat dibenci jala dianggap kaki tangan ni pemerintah Romawi. Bahkan mangihutun adat Yahudi tu bagas jorope tang bui nasida masuk. Molo di bagas satrupukon diperturus do sisa kiuson tu sahalak perdosa. Alani dang pantas Yesus bongot tu bagas ni halak perdosa. Sialas ni rohana dido ibana ma komitmen na tu Jesus. Rasong jaji imam maun di hitan waing. Satu nganyar tanai lehonon na ninna tunapugus. Jala ia adong na diangati ibana siopa lopi ma paulahonna. Ima komitmen ni ibana, ima janji iman ni ibana. Mangihutut tulumu salima ayat 20-24 manang imamat onom ayat 1-1-5 molo habotuan sasahalak mangarapas manang mangangati dongan na ikon pasuangon na duluhut na jala abbaan na saparlima tusi. Alay si Sakius madok di bagasat trupukon molo tung adong na merasa diangati ibana lubis yani manang lubis yan naung diaturhoni patupon na do siopa lopit di do rupani. Siapa dohanon dipatuduhon si Sakius do hauduhon terlebih di pengakuan doho kesadaran na merdosa ibana. Alay lubi sianin waing na terida di pakilalaan na ay merasa ibana terberkati dinarui Yesus tu bagas na dipulihkan ibana rupani dijakon ibana merasa ibana ditemani ternyata dak sendiri hape ibana. Jalalaus haroroni Jesus tu bagas naido penegasa tu dirina dohot tu halak parise nang siboto surat pabuah haluau dohot asini rohani Tuhani tang terbatasi holat tu sada kelompok tu sada bangso manang tu halak tertentu. Haluaun ima berita halalas ni roha gudang na diparadi tu sadok bangso. Bui tapatudo sate tu Lukas 2:10. Persaulian ni sadok bangsoi ninna suru-suruani tu akaparmahan na di Bethlehem Efratai. Hamuak kadongan perlu doramuse dipertegas di son pabuah haso sorang ni Jesus tu jabuni si Sakius dada ala ni jaji iman nai manang ala si lehon-lehon nai daw. Alai ala misi ni Jesus ido. Aha horoa misi ni Jesus. Na perjolo misi ni Jesus ima ikut sudah dapat tua tanpa terkecuali. Nasa na marguar pinopar ni si Abraham ikut sudah dapat tua takas dua na kita jahat. Jala misi ni Jesus na paduahon ima mangalului jala paluahon na mago. Si Sakius dirajumi songo biru-biru na lilu manang biru-biru na mago. Ala ni ulaw nai. Ala ni ikut luluat do ibana jala ikut jupangat do ibana. Jala songoni macara ni Jesus mangalului doho majupakon. Bongo Jesusi tu bagas ni nani nalilui doho namagwe. Sorang tu jabuna. Menerima dia apa adanya, bukan menerima dia ada apanya. Tuhan kita itu adalah Tuhan yang maha penerima. Siapa saja ia terima. Gembala di Efrata ia terima. Nelayan seperti Petrus dan Andreas ia terima. Pemungut cukai ia terima.
pelacur ia terima, orang Samaria ia terima, orang berzina ia ampuni. Tetapi ada satu orang yang tidak diterima oleh Yesus. Siapakah dia? Yesus tidak menerima orang yang sombong, orang yang menganggap dirinya benar. Karena orang yang mengaku benar, mengaku diri benar, sesungguhnya orang seperti itu adalah orang yang tidak memerlukan juru selamat. Alani dilului Yesus dua kapar dosa, jalan mengaku diri berdosa. Jala sorang du Yesus tu bagasnya kajolma, si songoni, songon si sakeuson. Hamu kadongan, di sekitar kita ada banyak orang seperti Zakeus ini. Mereka terasing dan tersisihkan. Mereka merasakan hidup ini hampa dan tidak bahagia. Padahal mereka sebenarnya sangat merindukan Tuhan Yesus. Tetapi antara dia dengan Yesus seakan ada orang banyak yang menghalangi. Pertanyaan, sudahkah kita menjadi jembatan antara mereka dengan Yesus? Atau jangan-jangan justru kitalah yang menjadi penghalang mereka, entah karena sikap kita atau perilaku kita dan ucapan kita. Amin martang yang mahita. Moliate matuhad di hatam na badiai, pasu-pasuhom may dihami. Asa di perbuihok katamia kaparbue na dinggan parbue na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.